Ca'na engko', arèya bâdâ sè ta' bèrès. Masa iyâ bâdâ ètampèlèng? Membasmi kemunafikan. Kedoliman. Anu apa yang ngajukan? Bunuh diri. Bâ'na tenang, Bang. Oh, ide, Bang. Dari negara. Bâ'na rèya kodhu minta maaf ka Sherly. Engko' nomer sèttong. Engko' nomer sèttong. Engko'. Aku bilang, jangan pernah ganggu Sherly lagi. Aku sudah dari dulu suka sama dia. Mara sangka, Ir. Bilânna, apa sè liya, manga wè? Arèya bâdâ sè ta' bèrès, Kir. Kèyo kasih. 42, scene 8, shot 2, take 5. Dasar. Enggak. Apa? Enggak. Enggak. Cicak, cicak, ding, ding, ding. Take berulang-ulang gimana kok kalah? Kak, oh. Yuk, balikin moodnya, yuk. Tak tahu juga. Produksi episode 3 Kalpokal Movie Maker sukses. Sukses. Mbak Muana.